Azul fell-awen, aytma d tiyessetmatin. Sslam n Lmasiḥ fell-awen. Ad neḥmed Ṛebbi, ad t-ncekkeṛ ɣef leɛnaya-s s yisem n Lmasiḥ, ɣef wayen akk ixeddem i tudert-nneɣ, ɣef wayen akk i ɣ-isselmad s wawal-is, ɣef wayen i ɣ-inehhu, i ɣ-ittṛebbi, i ɣ-ittserriḥ, ixeddem lecɣal ifazen, axaṭer Lmasiḥ d Ṛebbi yeddren i yella, d imekdi i yella, d anezmar i yella. Donc, ad t-neḥmed, ad t-ncekkeṛ ɣef leɛnaya-s, ɣef ṛṛeḥma-ines. Bɣiɣ ad cerkeɣ kra n tseddarin seg wawal n Sidi Ṛebbi yid-wen, s leɛnaya n Lmasiḥ. Neḥwaǧ s awal-is, akken ad t-id-neqqar yal tikkelt. Neḥwaǧ s awal n Lmasiḥ, axaṭer s wawal n Lmasiḥ kan i nezmer ad negmu, i nezmer ad nennerni, i nezmer ad nettuserreḥ, i nezmer ad neḥlu, i nezmer ad nbeddel, i nezmer ad neḥrez liman. Mačči s wayen nniḍen, d imi s-yenna Paul i Timutawes, yenna-as: "Ṭṭixer-ik i tmucuha, ṭṭixer-ik i les débats stériles, neɣ imeslayen ur nesɛi lmeɛna, i d-ittawin imennuɣen, i d-ittawin." Akken nekkni ilaq ad nreṣṣi tamuɣli-nneɣ di Lmasiḥ. Yiwet si leḥwayeǧ i izemren ad ɣ-tawi ad nreṣṣi tamuɣli-nneɣ di Lmasiḥ, d awal-is. Amen. Ad nɣer deg Iɛebṛaniyen 13, taseddart 8. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar: "Lmasiḥ d win yellan iḍelli, i yellan ass-a, ara yilin i dayem." Kan wali tlata leḥwayeǧ i d-ifka win d-yuran tabṛat-agi i Iɛebṛaniyen, ihḍer-asen-d ɣef Lmasiḥ. Iɛebṛaniyen d wid yellan n wat Isṛayil, d wid umi d-yettunefk wawal n Sidi Ṛebbi d imezwura. Donc dagi win i sen-d-iketben, yekteb-asen-d bac ad sen-d-ihḍer ɣef Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ur ttuɣalen ar ccariɛa. Donc ihḍer-asen-d ɣef Lmasiḥ. Aṭas n leḥwayeǧ i sen-d-yenna, i sen-d-ismekta, i sen-isselmed. Meɛna taseddart-agi, yenna-yasen Yasuɛ Lmasiḥ d win yellan iḍelli, i yellan ass-a, ara yilin i dayem. Waḥed nwali s taɛrabt, yeqqar Yasuɛ Lmasiḥ هو هو, d netta kan, أمسا واليوم وإلى الأبد. Netta kan i d Ṛebbi, netta kan i d amsellek, iḍelli, ass-a, akka i lebda, ur yettbeddil ara. Amen. Donc, deg wacu Lmasiḥ d win yellan iḍelli, ass-a, akka i dayem? Lḥaǧa tamezwarut, ilaq ad nẓer Lmasiḥ ur ibeddel ara. Donc, d win, ɛla ḥsab tseddart-agi, Lmasiḥ ur yettbeddil ara. Ulac d acu i izemren ad t-ibeddel, ulac d acu i izemren ad t-iɣur. Xaṭer ikka-d nnig kullec, netta d Ṛebbi yedder. Donc, ur yettbeddil ara. Ur yettbeddil ara di leḥmala-ines, ur yettbeddil ara di tezmert-ines, ur yettbeddil ara di ssmaḥ-ines, ur yettbeddil ara deg uḥellu, iḥellu yettmuddu, deg userreḥ yettserriḥ, d anezmar i yella. Donc, d win n yiḍelli, d win n wass-a, akka i lebda, d netta kan, Yasuɛ Lmasiḥ. I lukan ad nruḥ ar Tira Iqedsen, ad nruḥ ar tektabt n Malaci, tektabt n Malaci, ad nɣer kra n tseddarin, ad nwali yiwet n lḥaǧa, ad nwali d akken yiwen n Ṛebbi yellan di la Bible, Lɛehd Aqdim, Lɛehd Ajdid, yiwen kan i yellan, ur yettbeddil ara. Donc, Malaci, ixef wis 3, donc, Malaci, taktabt taneggarut. Malaxi, taktabt taneggarut, neɣ taktabt n nnbi aneggaru, meqbel Lmasiḥ, meqbel Yeḥya Aɣeṭṭas, xaṭer meqbel Lmasiḥ yerna-d, yusa-d Yeḥya Aɣeṭṭas, Jean-Baptiste, donc dagi nwali Malaxi, neɣ Malaci. Acu d-ihḍer Sidi Ṛebbi seg yimi-ines? Yenna-k: "Nekk d Ameɣlal." Donc, ixef wis 3, taseddart tis 6. "Nekk d Ameɣlal, ur beddleɣ ara." Dagi sxedmen s teqbaylit "ur beddleɣ ara". Mais lukan nwali di trumit, ad naf yeqqar "ur ttbeddileɣ ara". Sidi Ṛebbi ur yettbeddil ara, ad t-id-nwali. Nwali s trumit bac ad nekkes ccek. Ad nruḥ ar da, hop. Tak, tak, tak. Donc, prophète, nruḥ ar Malachi 3:6, 3:6. Acu i k-yenna? Car moi, Yahweh, je ne change pas. Mačči ur beddleɣ ara, mi ur ttbeddileɣ ara, même ar zdat. Meɛna-s d win yellan iḍelli, i yellan ass-a, i yellan iḍelli, akka i lebda. Xaṭer ulac d acu i izemren ad t-ibeddel, ulac d acu i izemren ad t-influenci. Ṛebbi ur yettbeddil ara. Imdanen ttbeddilen. Tiswiɛin ttbeddilent. La nature neɣ agama yettbeddil. Tikwal teṣḥa, tikwal d ageffur, tikwal d aḍu, tikwal d wagi d-qqaren lehwa, tikwal iṭij qesseḥ, tikwal d adfel neɣ d abruri. Agama yettbeddil, la nature tettbeddil. Ttjur, tafsut ad twaliḍ tecbeḥ irkelli, taggara lexrif ad s-d-yeɣli yifer. Akk ttbeddilent. Meɛna Ameɣlal, Sidi Ṛebbi yeddren, Yahweh, ur yettbeddil ara. D anezmar i yella, ur yettbeddil ara. Nekk ɣef wayagi, yekteb tiɛibraniyin di Lɛehd Ajdid, c'est le même, d yiwen, d win i yellan di Lɛehd Aqdim i yellan di Lɛehd Ajdid, donc ur ibeddil ara. Ad neḥwaǧ ad nsel i imeslayen-agi. Ad neḥwaǧ ad d-nemmekti d akken Lmasiḥ ur yettbeddil ara. Axaṭer ilaq ad teẓrem aṭas, aṭas ara iheddren ɣef Lmasiḥ, neɣ aṭas, aṭas i nezmer ad t-id-naf, nezmer ad naf Linǧil nniḍen. Anga Lmasiḥ d win kan n yiḍelli, di lweqt-nni-ines kan, ixeddem lxir, isseḥlay, iɛeffu ddnubat, ittsellik, lameɛna tura ibeddel. Tura yusa-d wayeḍ, matalan. Akin yusa-d wayeḍ, neɣ Lmasiḥ iɛeffu kan ddnubat, akin ur yesseḥlay ara lehlakat, neɣ Lmasiḥ zik kan yessufuɣ lerwaḥ seg yemdanen, lejnun seg yemdanen, tura ur yessufuɣ ara. Zik ixeddem lberhanat, tura ur ixeddem ara. Ittekkes l'angoisse, ittekkes le stress, zik, tura ibeddel, tura. Mais non, mačči d wagi d Linǧil. Linǧil n Lmasiḥ, acu ɣ-d-iqqar? Ur ibeddel ara. Yasuɛ Lmasiḥ mazal ibeddel, isem-is, mazal ixeddem. Mazal ixeddem, ay atmaten, a tiyessetmatin. Yasuɛ Lmasiḥ ur ibeddel ara. Mazal d imekdi. Yeččur d leḥmala, d bab n leḥmala, d bab n leɛfu, d bab n tezmert, d bab n leslak. Mazal yettserriḥ, mazal iɛeffu ddnubat, mazal yettsellik si les angoisses, yettsellik si la dépression, mazal yessufuɣ lerwaḥ imeɛfan s warraw-is, s yessi-s, s iqeddacen-is, s wid yumnen s Linǧil n ṣṣeḥ. Donc, ad nettwali. Nekkin a wen-d-iheddren, iserreḥ-iyi Lmasiḥ. Nekkin a wen-d-iheddren, ixdem Lmasiḥ deg-i. Axaṭer ur ibeddel ara. Yeɛfa-yi ddnubat-iw. Iserreḥ-iyi si leqyud i yurzen cciṭan, si lerwaḥ imeɛfan. Yessufeɣ-iten seg-i. Donc, Lmasiḥ ur ibeddel ara. Yettɛawan. Irfed-d di teswaɛin n facal, irfed-d di teswaɛin n ccedda, yettbeddil tiswaɛin, axaṭer d Ṛebbi anezmar i yella. Halleluya! Donc, ɣef wayagi neḥwaǧ, ay atmaten, tiyessetmatin, ad nreṣṣi tamuɣli-nneɣ di Lmasiḥ, ad namen s tidet, ur nettamen ara lekdeb. Lmasiḥ ur ibeddel ara. Lmasiḥ, c'est le même. Ur ibeddel ara, d win n yiḍelli i yellan ass-a, ara yili lebda. Donc, akken siwa tili liḥala deg way telliḍ, a gma weltma, ẓer belli Lmasiḥ yezmer i kullec. Yezmer ad k-iserreḥ si la dépression, yezmer ad k-iserreḥ si l'angoisse, yezmer ad k-iserreḥ si ṛṛuḥ n suicide, yezmer ad k-iserreḥ akken siwa di lqid. Si tezmert n iḥeckulen, si tezmert iseḥḥaren, si tezmert iderwicen, si tezmert n wayen akk icudden ar tgelda n cciṭan, Lmasiḥ mazal yettserriḥ. Ɣas ɣelqent-d tewwura, mais Lmasiḥ, ma yella tumneḍ, Lmasiḥ ad d-teldint tewwura. Ma yella thelkeḍ, Lmasiḥ yesseḥlay. La bonne nouvelle, neɣ lexbar yessefraḥen, Lmasiḥ yesseḥlay. Mazal ar ass-agi nettwali. Acḥal i walaɣ iserreḥ-asen Lmasiḥ. Acḥal ɣef ay neẓẓul iserreḥ-asen Lmasiḥ si lerwaḥ n lmut, si lerwaḥ n la dépression. Melmi kan, ssmana i iɛeddan neɣ acu, i neẓẓul ɣef yiwet, iserreḥ-asen Lmasiḥ si ṛṛuḥ n la dépression. Akken Lmasiḥ ur ibeddel ara, yesseḥlay. Yettalday-d tiwwura. Yettbarak s tiltin-ines, ixeddem leḥwayeǧ ifazen. Donc, a gma weltma, akken siwa tili la situation deg way telliḍ, leqyud n ddnub, leqyud n lmut. Am akken s-yenna Dawed, leqyud n lmut zzin-iyi. Donc, ɣas leqyud n lmut zzin-ak, ɣas aɛdaw yezzi-k-d si mkul tama, lameɛna ma tendheḍ s yisem n Lmasiḥ, S liman, seg wul-ik, ẓer belli Lmasiḥ ad k-iserreḥ. Ẓer belli Lmasiḥ ittsellik, ur k-ittaǧǧa ara. Mazal ittsellik, ur ibeddel ara. S kra n win yumnen, s kra n win inedhen s yisem-is, Lmasiḥ ad t-isellek. Di Linǧil n Marqus, Linǧil n Marqus, ixef wis 16. Ad nwali Lmasiḥ mi iceggeɛ inelmaden-is. Linǧil n Marqus, ixef wis 16, taseddart 16. Lmasiḥ iceggeɛ inelmaden-is. Ad nɣer taseddart 15. Yenna-yasen, dɣa yenna-yasen, Lmasiḥ i sen-yenna: "Ruḥet becret di ddunit merra lexbar n lxir i yimdanen di mkul amkan." I yimdanen merra di mkul amkan. Win ara yamnen ad yettwaɣḍes, ad yettwasellek, ma d win ur nettamen ara, ur yettwaslakay ara. Dagi lukan ad nwali ameslay-agi neɣ awal-agi ad yettusellek, ḥaǧa tamezwarut n leslak, donc ad ɣ-d-ihder ɣef Lmasiḥ. Lmasiḥ lmeɛna-is amsellek, le sauveur. Amsellek. I ma nwali, lukan nmuqel i tegrigit, t-id-nwali i tegrigit. Donc, la Bible, lexique biblique, Marc 16:16, Marqus 16:16, ad nwali ameslay-agi sauver. Iqqar: "Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé." Lḥaǧa tamezwarut ilaq ad tamneḍ. Ilaq ad tamneḍ belli Lmasiḥ. Di mi neḥwaǧ ad nsel, ad nsel i wawalen n Lmasiḥ. Ad nẓer d anwa-t Lmasiḥ bac ad d-ixleq deg-neɣ liman. Bac ad nesɛu liman. Bac ad nesɛu lettkal d akken ayen akken i neḥwaǧ, ayen akken ɣef aya nettnadi di Lmasiḥ i izemren. Yiwen ur yezmir. Ṭṭebba sɛan tilisa. Imdanen la tleḥḥu tzemreḍ ad t-id-taɣeḍ s idrimen, idrimen sɛan tilisa. Ma Yasuɛ Lmasiḥ ulac tilisa. Yasuɛ Lmasiḥ ulac tilisa, ulac tilisa. Izmer i kullec. D win n yiḍelli, n wass-a, akka i lebda ur yettbeddil ara. Ayen akka ur zmiren ara ṭṭebba ad t-xedmen, izmer-as. Ki ṭṭebba ak-inin dayen, rǧu kan ad d-taweḍ lmut ad truḥeḍ. Lmasiḥ dinna ad d-yini awal-is. Lameɛna yettraǧu deg-neɣ ad s-nessiwel, ad namen. Anda akkenni ṭṭebba ur zmiren ara, neɣ imdanen ur zmiren ara ad k-xedmen kra, Lmasiḥ yezmer. Ad k-id-issufeɣ si l'angoisse, ad k-id-issufeɣ si la dépression. Anga ṛṛuḥ n tisselbi, neɣ ṛṛuḥ n tidderwect, ṛṛuḥ n facal, ayen i k-yettruẓun akk ifadden, neɣ am yettruẓun ifadden a weltma, akken s-yehwa yili, tiɛeqqart, akken s-yehwa yili. Tettṛaǧuḍ dderya, neɣ tebɣiḍ dderya, ṭṭebba nnan-ak, nnan-am, non, ur tezmireḍ ad tesɛuḍ dderya. Lmasiḥ ur d-yenni ara awal-is. Lmasiḥ ma ad d-yini awal, ad d-yeḍru. Lmasiḥ ma yeqsed ixdem kra, ulac ur yezmir ad d-yini xaṭi. Donc, iwi-d kan lḥal ad tamneḍ, ad tqebleḍ tidet-agi, tɛaceḍ yis. Ayen akken yellan n Lmasiḥ ad t-teṭṭfeḍ. La majorité, neɣ aṭas, 90% neɣ 99% n wuguren n yemdanen, d tizemmar n ṭṭlam, d cciṭan i yellan deffir, lerwaḥ imeɛfan. Donc, anwa i izemren ad ɣ-iserreḥ si lerwaḥ imeɛfan? Siwa Yasuɛ Lmasiḥ. Win akken ur nbeddel ara, win akken i d-yusan di lweqt-is, issufeɣ lerwaḥ imeɛfan seg yemdanen, isseḥlay imdanen, donc d win akken i izemren. Donc, ma ad nwali le mot-agi sauver, neɣ awal-agi n leslak, win ara yamnen ad yettusellek, ad t-id-nwali. D acu? Sauver, meɛna ad tettusellkeḍ. Garder sain et sauf. Meɛna ad tettwaḥerzeḍ. Délivré du danger ou de la destruction. Ad k-iserreḥ seg wugur, neɣ seg wayen iweɛren, seg wugur, si le danger, la destruction, ayen yetthuddun, ayen yessexraben. Ur tettut ara cciṭan, yiwen seg yismawen-is yettunefken di la Bible, le destructeur. Win yetthuddun, win ineqqen, win yessexraben, win d-yettawin danger s yimdanen. Donc, ad tettɛiceḍ les angoisses, ad tettɛiceḍ les problèmes, les dépressions, lerwaḥ n lmut, ad txedmeḍ kan le suicide, siwa Yasuɛ Lmasiḥ i izemren ad k-iserreḥ. Leqyud n ddnub, ad tesliḍ s yiman-ik neɣ s yiman-im, ad tettixreḍ i ddnub ur tezmireḍ ara. Ad k-d-iniɣ lexbar yessefraḥen, Yasuɛ Lmasiḥ yezmer. Voilà. Ad k-iḥrez, ad k-iḥrez, ad k-igardi. Ad k-idélivrer, délivrer du danger. Ddnub, c'est un danger. I imasiḥiyen. I yimdanen, bien sûr, irkel. Imasiḥiyen aussi, c'est un danger, ddnub. Ddnub yettawi lmut. Donc, c'est un danger. La destruction, ayen akk yetthuddun. Ayen akk s yetthuddu cciṭan. La séduction, leɣrur, ayen s yettɣurru, ccehwa. Tazmert n iḥeckulen, iseḥḥaren, nneɛlat. Ayen akk yettwaxdamen, la sorcellerie, n ssḥar, n leɛwayed n Leqbayel, ayen akk yettwaxdamen di lemqamat, akk yettwaxdamen s iṛebbiten n lekdeb, ayagi akk Lmasiḥ i izemren ad ɣ-iserreḥ s-yes, axaṭer yetthuddu. Imdanen, imdanen i d-yettceggiɛ cciṭan i wakken ad ɣ-hudden, i wakken ad ɣ-sxerben. Siwa Lmasiḥ i izemren ad ɣ-yesseḥlu. La destruction. Voilà. La destruction, danger. Lecɣal-agi irkelli, siwa Yasuɛ Lmasiḥ i izemren. D imi kna win ara yamnen ad yettusellek. Ad yettusellek si lmut, lɛiqab n lǧihnam, ad yettusellek si leqyud n ddnub, si leqyud n ssḥar, ad yettusellek si leqyud n ddeɛwessu, leqyud n lehlak, leqyud n lmut, leqyud n nneɛlat irkelli. Akk wagi akk d Yasuɛ Lmasiḥ. Ccwal di twaculin, le divorce, si cciṭan i d-yekka. Cciṭan yettawi-d le divorce, yetthuddu les couples. Donc, a gma weltma, ma yella le couple-nwen, kečč akked tmeṭṭut-ik, en danger i yella, tesɛam ad d-tezzim ar Lmasiḥ. Siwa Yasuɛ Lmasiḥ i izemren ad ken-isellek. Siwa Yasuɛ Lmasiḥ i izemren ad isbeɛd tiwaɣiyin fell-awen. Siwa Yasuɛ Lmasiḥ i d-ikkan nnig kullec. Amen. Lḥaǧa nniḍen, sauver du périssement. Du périssement, surfet, périssement. Donc, tḍaɛeḍ, tɛerqeḍ. Tɛerqeḍ. Quelqu'un qui est péri, win iḍaɛen. Win yettneɛtaben. Quelqu'un qui souffre. Win yettneɛtaben. Aṭas, aṭas imasiḥiyen yettneɛtaben ddaw uzaglu n cciṭan ur d-rrin s lexbar. Ama s ddnubat, ama s yir ixemmimen, ama di terwiḥin-nsen, deg iḥulfan-nsen, ttɛicin des angoisses, ttɛicin des dépressions, ttɛicin. Teḥwaǧeḍ Yasuɛ Lmasiḥ ad k-iserreḥ. D-nehder ara kan i wigad ur numin ara, d-nehder i wigad yumnen s Lmasiḥ. Wigad yellan di Lmasiḥ, ma ad ttukellxen ahat s uselmed ixulfen tidet, kif ttɛicin des angoisses, des oppressions, ttɛicin ddaw uzaglu n cciṭan, rran s lexbar, ddaw iḥeckulen, ddaw tezmert n cciṭan, ddaw n lxuf, uggaden lmut, ad ttaggaden kullec, ad ttaggaden les accidents, ad ttaggaden. Akka-agi akk siwa Lmasiḥ i izemren ad ɣ-isellek. C'est-à-dire qu'il souffre de la maladie. Même lehlak, Yasuɛ Lmasiḥ yesseḥlay, ur ibeddel ara. Twalam? Donc Yasuɛ Lmasiḥ, il n'est pas changé. Ur ibeddel ara. D win n wass-a n yiḍelli akka i lebda, ur ibeddel ara. Win i yesseḥlan iḍelli, yesseḥlayen ass-a. Acḥal, ur neqqar acḥal ɣef aya nettẓalla, nettwali lerwaḥ n lmut. Anga Lmasiḥ s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen ad d-issekfal tazmert iḥeckulen, ad yettruẓu tazmert n iḥeckulen, ad d-issekfal imasiḥiyen yellan di Lmasiḥ d lesnin, ur d-rrin s lexbar acu yellan deffir leɛtab-nni ad tt-ssufrin, neɣ la souffrance-nni, neɣ leɛtab-nni ad ttneɛtaben. Yasuɛ Lmasiḥ ikcef-d s tafat-is. Neẓẓul fell-asen, Lmasiḥ iserreḥ-asen. Cfiɣ, neẓẓul ɣef yiwet. Nekk akked tmeṭṭut-iw, Ṛebbi ikcef-d ayen yellan deffir, i s-d-texdem yemma-s s amrabeḍ i wakken ad tezweǧ. Ṛebbi iserreḥ-as. Iserreḥ-as axaṭer ṛṛuḥ-nni ad tt-ittabaɛ. Ṛṛuḥ imeɛfan i tt-id-ikecmen. Lmasiḥ yesseḥla-tt, iserreḥ-as. Donc Ṛebbi yesseḥlay lehlakat. Sauver du périssement, quelqu'un qui souffre, c'est-à-dire qui souffre de maladie, le guérir, ḥellu si lehlak, lui rendre la santé, ak-d-yerr ṣṣeḥḥa. Twalam? Ok. Twalam tegrigit acḥal n leḥwayeǧ i d-iqsed Lmasiḥ mi d-inna win ara yamnen ad ittusellek. Ad ittusellek di ṛṛuḥ-ines, ad ittusellek di ṛṛuḥ-ines, ad ittusellek di terwiḥt-ines, émotionnellement. Xaṭer aṭas i yettwajerḥen deg iḥulfan-nsen, ttwajerḥen, ttwahudden, ama di twaculin-nsen, ama d imawlan-nsen, ama di likul, ama di la société anga ttidiren, lmujtamaɛ anga ttidiren, ama di lmaryaj, llan irgazen d tilawin-nsen i ten-ihudden, llant tlawin d irgazen-nsent i tent-ihudden. Donc, ayagi akk neḥwaǧ Lmasiḥ wakken ad ɣ-yesseḥlu seg wayagi. Llan wigad neɣ tigad ijerḥen imasiḥiyen n lekdeb. Donc, ayagi akk d Lmasiḥ izemren ad ɣ-iserreḥ seg-s. Twalam? Donc, la souffrance. La souffrance. Donc, Lmasiḥ yettserriḥ si la souffrance, ur ibeddel ara, ittsellik. D win n yiḍelli n wass-a akka i lebda. Cfiɣ yiwet teḥka-yi-d témoignage n wergaz-is uqbel ad neẓẓal fell-as, yella yiwen n gma-tneɣ i yeẓẓulen fell-as, mi akken i nella deg unejmuɛ, argaz-is ɛamayen iḍlaq deg wusu. Kullec deg wusu ad t-ixeddem. Kullec deg wusu ad t-ixeddem. Lameɛna cfiɣ asmi i yeẓẓul fell-as gma-tneɣ, nella yakk neẓẓul-d akken. Lḥaǧa tamezwarut i d-inṭeq, axaṭer ur ihedder ara, inṭeq-d, yenna-d amin. Seg imir-nni ikumaṣi yeḥlu ciṭ ciṭ. Tura netta i yettruḥun ar texzant ad d-iseddem iceṭṭiḍen-is. Donc Ṛebbi yettbeddil, yettserriḥ, yesseḥlay. D anezmar i yella. Donc ur ibeddel ara Yasuɛ Lmasiḥ. Acḥal i yessewhem, acḥal n ṭṭebba i yessewhem Lmasiḥ s wayen ixeddem. Anga ad d-inin dayen, c'est bon, d taggara dayen. Donc, mais ayen akk i t-yugaren, d ddnub yettawin ar lmut. Parce que lǧetta, ad neffeɣ si ddunit-agi. Ameɛna tarwiḥt-nneɣ ma yella nḍegger-itt, ma yella tḍaɛ, ulac acu d-iqqimen. Donc Lmasiḥ d win n yiḍelli n wass-a akka i lebda ur ibeddel ara. Di ssmaḥ-ines mazal ittsemmiḥ, mazal ittsellik, netta i d amsellek ulac wayeḍ, netta i d abrid, i d tidet, i d tudert ulac wayeḍ. D ta kan i izemren. Ur ttcukku ara gma weltma di Lmasiḥ, ur ttcukku ara di lhu-ines, di leslak-ines. D ta kan i izemren. D ta kan i izemren ad k-isellek leqyud n lǧahennama, leqyud n laxert, leqyud n lmut i ggunin imdanen. D ta kan i izemren ad ḥen-irreẓ. Netta i yeṭṭfen tisura n lmut akked tid n laxert akken yura di Apocalypse, ixef amezwaru. Yasuɛ Lmasiḥ ur ibeddel ara. Ittsellik, u mazal ad isellek. Netta i ɣ-isellken, netta i ɣ-ittselliken yal ass. Amen. Aqeddac Bulus yenna-ak d netta i ɣ-isellken si lmut am tagi, yerna nettkel belli mazal a ɣ-isellek sya ɣer zdat. Donc d Lmasiḥ i isellken, i yettselliken ar zdat, ulac amsellek wayeḍ. Yal ass teḥwaǧeḍ ar ɣur-s, yal ass neḥwaǧ ar ɣur-s. Donc ur ibeddel ara aytmaten tiyessetmatin. Ur ibeddel ara. Ur neḥwaǧ ara nexdem kra nniḍen iwakken ad neṭṭef leslak, neɣ iwakken ad nettwaḥrez, neɣ iwakken ad ndum. Neḥwaǧ ad nexdem yiwet lḥaǧa, ad ndum di Lmasiḥ. Ad namen s Yasuɛ Lmasiḥ. S taɛrabt i k-yeqqar: الذي نجانا من موت مثل هذا وهو ينجي، الذي لنا رجاء فيه أنه سينجي أيضا فيما بعد. Donc dagi s taɛrabt, même s trumit akka i yella, i tegrigit akka i yella. Donc d netta i ɣ-iselken. Netta i ɣ-ittselliken, وهو, daɣen, وهو ينجي. الذي لنا رجاء فيه أنه سينجي أيضا. Donc isellek-aɣ, ittsellik-aɣ, u mazal a ɣ-isellek. Mazal a ɣ-isellek si tḥila n weɛdaw, a ɣ-isellek seg wayen akk i d-izzin, seg wayen akk ittɣurrun di ddunit-agi. Donc Yasuɛ Lmasiḥ kan i yettselliken, ulac wayeḍ. Kafaya a gma weltma. I neḥwaǧ ad d-nemmekti Ad nẓer d anwa-t Yasuɛ Lmasiḥ. D Ṛebbi yeddren, d Ṛebbi ur nettbeddil ara. Akken t-id-yenna di Malachi 3, Malachi ixef wis 3, taṣeddart tis 6, i k-iqqar ur ttbeddileɣ ara. S teqbaylit traduit i k-iqqar ur beddileɣ ara. Ameɛna i k-iqqar ur ttbeddileɣ ara, lmeɛna-s jamais ad ibeddel i lebda. Ur yesɛi la beddu, ur yesɛi la taggara. Donc, acu iḥebbsen afus-is ur ixeddem ara i tudert-nneɣ? Lqella n liman d ccek. Lqella n tmusni n wawal-is. Lɛeṣyan, ma yella nettɛici di ddnub. Aselmed, ma yella nella deg uselmed n lekdeb. Ayagi irkelli a ɣ-iḥeṛṛem i wakken ur d-nettɛici ara lbarakat-ines. Akked la persévérance, lqella thabat, ça veut dire ilaq ad ndum. Ilaq ad ndum, ad nkemmel. Alamma ayen akken i ɣ-iweɛɛed Sidi Ṛebbi, ad t-id-neṭṭef. Donc, akken sihwa la situation-inek a gma weltma, akken sihwa ad yili lḥal-ik, akken sihwa ad tili ḥala-inek, atan nwala-d belli Lmasiḥ d win yettselliken, d win mazal ad isellek. Donc, ur ibeddel ara. Ur ibeddel ara, ulac d acu i izemren ad t-ibeddel. Ulac ayen i d-ikkan sennig-s. Ulac ayen d-ikkan sennig-s. Di tebrat neɣ di tektabt n Lecɣal, ixef wis 4, taseddart tis 12. Deg-s i yella leslak. Ulac di ddunit merra isem nniḍen s wis i nezmer ad nettusellek. Voilà, deg-s kan i yella leslak. Ulac isem nniḍen s wis i nezmer ad nettusellek. D Yasuɛ Lmasiḥ kan i yettselliken, ulac wayeḍ. A gma weltma, donc, d asmekti, yebɣa ad d-nemmekti d akken Yasuɛ Lmasiḥ ur ibeddel ara. Yasuɛ Lmasiḥ mazal yebɣa ad isellek tarwiḥt-ik, mazal yebɣa ad k-yesseḥlu, mazal yebɣa ad k-iserreḥ, ur ibeddel ara. Donc, l'essentiel, acu ilaq, acu d-yewwi lḥal ad txedmeḍ? Awi-d kan ad tamneḍ, awi-d kan ad teṭṭfeḍ deg-s, awi-d kan ad tendheḍ s yisem-is, ad tẓalleḍ, ad tefkeḍ lameṛ i wakken yellan n cciṭan, i wayen akken yellan n weɛdaw, ad iffeɣ si tudert-ik, ad ibɛed fell-ak. Donc, ẓer belli liḥala n waya telliḍ, liḥala n waya tettidireḍ, Yasuɛ kan Lmasiḥ i s-izemren. D tagi i izemren ad yefsi leqyud n lmut i k-izzin neɣ i k-iggunin. Leqyud n lehlak, leqyud n ssḥar, leqyud iḥeckulen, leqyud n wayen akk yettwaxedmen, ama di temẓi-k asmi ur tecfiḍ ara, ama i tmuɣri-k s wayen i txedmeḍ s ufus-ik, i truḥeḍ si Ṛebbi n lekdeb, ar lemqamat, s imẓuren, s iderwicen, ama d ayen i k-xedmen mi telliḍ meẓẓiyeḍ, anga i k-xedmen akk leɛwayed-nni akk n Leqbayel, lmelḥ, qeḍran, zzit, aktili, lecɣal-nni merra. Donc, lecɣal-nni akk s wis yettarez weɛdaw, ddyana, lerwaḥ n ddyana, lerwaḥ ad d-ittasen di tirga, lerwaḥ ad d-ittasen xemǧen, s tirga ixemǧen di tirga. Ad d-tafeḍ iman-ik ad tettarguḍ, ad tzennuḍ, neɣ acu ad txedmeḍ. Donc, Yasuɛ Lmasiḥ i izemren ad k-iserreḥ, ad m-iserreḥ a weltma si lecɣal-agi, axaṭer d anezmar i yella. Ur ibeddel ara, deg-s kan i yella leslak. Ulac di ddunit merra isem nniḍen s wis i nezmer ad nettusellek. Donc, yusa-d i wakken ad ɣ-isellek, ad ɣ-ifk tudert n lebda, ad nekcem ar lǧennet, ad ɣ-isellek si lǧahennama. Yusa-d ad isseḥlu tirwiḥin-nneɣ, ad isseḥlu leǧruḥ, ayen akk yeṭṭfen deg iḥulfan, terẓeg, ccḥani, ddɣel, karuh. Yusa-d ad isseḥlu tifekkiwin-nneɣ, ad iserreḥ i leqyud i ɣ-yurzen, ssnasel i ɣ-icudden, i wakken ad ndum d aklan n cciṭan, di terẓeg, di ccḥani, di ddnub, di lmut. Yusa-d i wakken ad iɛreẓ akk ayagi. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ay atmaten, a tiyessetmatin. Qqimet di lehna.